because we do not carry everything to God in prayer. Oh, have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious in our refuge, take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. In his arms, oh, in his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. Oh, thank you, Lord. You are my solace, Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus. Sing that out, Jesus. Oh, Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus. Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus. Oh, Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus. es Messias. Name above all names, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sinners, the ransom from heaven, Jesus Messiah, Lord of all. Jesus Messiah, Lord of all. Jesus, all for Jesus. Goodemorjes aula. Welkom hia en Gott sien Hus. Well wie Tiet nämen toom Gott lowen un priesen. Aul dee, waut hia toojäajen sent, uk dee, waut online sent, well wie Gott sienen Nomen huach häwen. De Titel fa vondoag, fa de Bootschoft, daut es Barnabas de Treesta. Un de Varsch fa de, toom daut oppbrinjen es: Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda opp, soo aus jie uk doonen. 1. Tessalonicha 5, Varsch 11. De Bootschoft, dee woat jebrocht woaren von Mister Kevin Reimer. Sinjen woat bie Pete Peterson siene Grupp. Un soo de Pläne fa dise Wäakj, daut sent, vondoag doo see bie de Fellowship Hall, doa woat wada een Meddach sennen, daut Benefit Lunch, soo aus wie aule weeten. Un soo, wan jie wellen, kjikj jie doa hinjen opp june Bulletin von hinjen, doa sajcht daut, waut doa woat jeservt woaren, un sitt soo waut aula fein utfaulen, woat scheen sennen, scheen schmakjen. Un wan doa opp eemol wäa jeïnteressieet es, toom halpen de Moltieden reed moaken, daut doonen see eemol de Moonat, daut jeit hia toom dise Fellowship Hall halpen foadich moaken. De Funds, dee fälen doa, soo daut junt aun de Biekommetiet, un dan, dee woaren junt doamet Schekj halpen, woo daut wieda stautfinjen woat. Dinjsdach, Klock 9, dan es Kinjakoa bie MEC. Un wan jie irjent Forms wellen utfellen, kjenn jie junt dee oppikjen, daut sajcht doa. Daut es doa soo en de Bulletin benn, un wua jie dee aufdroppen sellen, jie kjennen dee entwäda no de Secretary brinjen, ooda wan jie june Kjinja hia han brinjen, dan dee doa aufdroppen. Medwäakj, haulf 8 es Bibelstudium, un de Jugend woat doa bie de Fefte Gauss doa soo Bibelstudium han. Un dan Donnersdach, dan woat doa een Koa sennen von hia bie MEC, een Kinjakoa. Sindach, Sindach zemorjes, Klock 7 zemorjes, dan Manajebätstund hia soo. Nämt uk Deel aun daut. Daut es eene goode Tiet, waut wie kjennen han, uttuschen kjennen un Dinja ver Gott brinjen, waut ons aunläajent sent. Un fa dise komende Wäakj, de Bekauntmoakunk, congratulations to Jake and Letitia Martins. See worden jesäajent met eenen Jungen. Deacon Hayes, jebuaren aum 3. Mei. Wie wenschen uk, daut see woaren de Gowen han un daut Velangen han, an opptobrinjen, toom aun Gott siene Oabeit sennen. Ben und Susanna Giesbrecht bedanken sich für die Mahlzeiten, die sie und Besuch, die sie erhalten haben. Lasst uns weiter für ihre Heilung beten. Am 20. Juni treffen sich die Jugendliche ab 14 Jahre bei der Fellowship Hall für Volleyball und Barbecue. Am 26. Juni Damenfrühstück im Gemeinschaftssaal. Im August Kirchenfreizeit, dan woat doa een Couples Retreat sennen, sitt soo. Daut deit August de 13. derch de 15. Un 20. August derch dän 22. es Jugendfreizeit, nämt uk aula Deel aun daut. Ekj jleew, woat eene goode Tiet sennen fa de Jugend, wan see uk doa nämen, doa metfoaren un noda met Gott waundlen. Un SMS nimmt Bewerbungen für das 2021, 2022 Schuljahr. Die verfügbare Positionen sind Klasse Ditsche Liera, Computer, Englisch un Shop. Soo, doa sent noch some Openings, wan jie doa opp eemol wudden wellen deelnämen aun de auldäachliche School, toom doa een bät methalpen, unjarechten. De Klaussen waut doa fälen, daut es de Dietsche, Computer, Englisch un Shop. Soo, wan jie interessieet sent, kjenn jie eene Form utfellen, kjenn trigjbrinjen, kjenn uk online utfellen. Soo, dankscheen fa daut doonen. Wie haben uk dee, waut doa soo väl Tiet aunspenden, de Mana, waut doa eenträchtich aun de Oabeit sent, bie daut Jebied un aul dee, waut doa methalpen, nich vejäten, dee to danken fa de Oabeit, waut see doonen. Daut es veleicht nich to seenen, oba daut es eene groote Oabeit. Daut brukt eene Aunstrenjunk, om daut to doonen. Un dan noch daut näakjste Dinkj es, ekj well noch metdeelen, de Admin Team un de Schoolboard, de Sunday School Board, dee sieekjen noch no mea Lierasch. Doa aun june Bulletin, daut es een Blaut. Veleicht kjenn jie doa een bät kjikjen, wanea Klaussen doa noch available sent. Ons fält noch aun mea Lierasch, waut doa wudden deenen, soo daut de Klaussen aule jefelt sent. Soo, aule, waut doa deenen doonen un waut sikj aunmelden doonen, kjenn jie aun daut Schoolkomitee ooda aun de Admin Team, kjenn jie melden, toom seenen, woo jie doa noch kjennen oppsignen un methalpen. Wie wellen noch Tiet nämen toom Jebäd. Ekj wudd froagen, daut de Sinjleida wudden oppkomen, wiels wie fa dise List bäden, waut hia oppjenant es. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen Dach. Wie danken die, daut du ons noch disen Dach jerieekjt hast, daut du ons uk diene Jnod emma wada fresch ernieen deist, un Herr, daut wie kjennen soo ieescht hia toopkomen en dien Hus un die lowen un priesen, Herr, daut es een wundavollet, scheenet Dinkj, daut wie met die waundlen kjennen, wäajen du best de Aulmajchtja. Herr, wie wellen uk bäden fa dee, waut doa daut Wuat studieren doonen, waut daut Wuat prädjen doonen, wua emma daut es en de gaunze Welt, besondasch bäd wie fa David un Eva Fair, soo aus see deenen doonen en Dalhart. Un wurscht du met an sennen un säajnen un dän Krauft jäwen, om daut Wuat derch dän Heiljen Jeist to doonen. Un mucht daut uk väl Frucht brinjen, Herr, daut daut Wuat kaun opp fruchtboaren Bodem faulen un nich ladich doaropp trigjkomen. Wie bäden fa Kevin, soo aus hee hia woat de Bootschoft brinjen, wurscht du uk aunfellen, am Wieed jäwen, Krauft un dän Heiljen Jeist, om daut hia aunwanden, soo daut et kaun werkjlich een Säajen sennen. Ekj bäd fa aul dee, waut hia komen un deelnämen, Herr, wurscht du ons rikjlich säajnen derch disen Dach. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, Mister Reimer. Wudd dankscheen sajen fa die, fa jieda eena, waut doa jekomen es. Daut es eene goode Städ toom sennen aum Sindachsmorjes soo. Wie wellen mol aunfangen met Sammeln wir am Strom uns alle. Daut es Numma 441. Sammeln wir am Strom uns alle, wo die Engel warten schon, und die Wasser wie Kristalle fließen hin vor Gottes Thron. Ja, wir sammeln uns am Strome, dem herrlichen, dem herrlichen Strome, sammeln uns mit Heiligen am Strome, der hinfließt vor Gottes Thron. Dort, wo an des Stroms Gestade sich die Silberwelle bricht, preisen ewig wir die Gnade an dem Tag voll Glanz und Licht. Ja, wir sammeln uns am Strome, dem herrlichen, dem herrlichen Strome, sammeln uns mit Heiligen am Strome, der hinfließt vor Gottes Thron. Ehe wir zum Strom gelangen, legen jede Last wir hin, dort als Sieger zu empfangen, Kron und Purpur zum Gewinn. Ja, wir sammeln uns am Strome, dem herrlichen, dem herrlichen Strome, sammeln uns mit Heiligen am Strome, der hinfließt vor Gottes Thron. In des Stromes hellen Spiegel nimmt man Jesu Antlitz wahr, und des Todes Schloss und Riegel trennt er nicht der heil'gen Schar. Strome, sammeln ons met Heiljen aum Strome, doahan fleet wohl Gottes Thron. Wudd paussen, daut wudd jie oppstonen fa daut näakjste. Nu woa wie sinjen, komm, komm, nu es Tiet toom bäden. Komm, nu es de Tiet toom bäden. Komm, nu es de Tiet, jeff Gott dien Hoat. Komm, soo aus du best, no Jesus. Komm, soo aus du best, no dienen Gott. Komm. Jieda Tung woat die bekjanen aus Har. Jieda Kjnee woat bieejen fa die. De groote Beloonunk, dee kjemt een Dach fa dee, waut am nu well. Komm, nu es de Tiet toom bäden. Komm, nu es de Tiet, jeff Gott dien Hoat. Komm, soo aus du best, no Jesus. Komm, soo aus du best, no dienen Gott. Komm. Jieda Tung woat die bekjanen aus Har. Jieda Kjnee woat bieejen fa die. De groote Beloonunk, dee kjemt een Dach fa dee, waut am nu well. Komm, nu es de Tiet toom bäden. Komm, nu es de Tiet, jeff Gott dien Hoat. Komm, soo aus du best, no Jesus. Komm, soo aus du best, no dienen Gott. Komm. Kjenn jie junt saten? Wudden de Ushers no väaren komen, dan woa wie noch een Jebäd haben. Ekj dank die, himmlischa Voda, daut du best hia, un ekj dank die fa aul dee, waut sent jekomen, om hia die aunbäden. Ekj froag, daut du dee wurscht säajnen, aul de Weljejäwa. Ekj bäd, daut du wurscht met ons sennen. Ekj bäd en dienen wundavollen Nomen, met Danksagung. Amen. Näakjst woa wie sinjen von Jesus siene Leew. Mein Jesus, ich lieb dich, met 231. Mein Jesu, ich lieb dich, ich weiß, du bist mein. Die Lust dieser Welt kann mich nicht mehr erfreuen. Ich hab deine Freuden so hoch ich geschätzt. Je ich dich lieb, nich liet, dee meen Jesu es jest. Thank you. Dankscheen, Grupp, fa ons aula. Mucht de Har junt säajnen fa jun Deenst. Un noch eemol welkom jieda eena to disen Gottesdeenst. Mucht de Har junt säajnen fa hia to jäajen sennen. Daut es een Väarajcht, daut wie hia derwen sennen un uk een Väarajcht, Gott sien Wuat mettodeelen. Un soo, vondoag well ekj met junt een Thema metdeelen, waut doamet to doonen haft met mootloos sennen ooda met treesten. Un ekj mucht aunfangen met eene Froag froagen. Es hia irjentwäa, waut mol mootloos jewast es? Irjentwäa mol mootloos jewast? Okay. Dan wudd ekj nu jlikj noch eene Froag froagen. Jeft et hia soone, dee noch niemols nich mootloos jewast sent? Anybody? Okay. Un daut hieet sikj noch äwareen soo aus ieescht. Ekj jleew, wan hia soone wieren, dan wudd ekj sajen, dee wia een von 7 Billionen, wan ekj jleew, ea ooda lota erfoa wie aula Mootloosichkjeit. Un soo, daut es goot, daut wie aula weens een Dinkj äwareen haben, dan jlikj woat daut uk aula, fa ons aula, waut Goodet sennen, waut Gott sien Wuat vondoag to sajen haft. Mootloosichkjeit es eent von de Dinja, dee ons em Läwen uk gaunz aul toosaten deit. Wan wie mootloos jeworden sent, dan haben wie nich Moot wieda to gonen. Ons jeit daut nich scheen. Wie haben daut Vetruen en ons selfst veloaren un wellen nich verwoats schaufen. Dit passieet to ons opp veschiedne Wäaj. Wie velieren Moot en onse Finanzen. Soo, wie hauden veleicht eene groote Oabeit, waut wie doonen wullen, dee es derchjefollen, ooda de Oabeit, waut wie deeden, de Oabeitjäwa, dee told nich, wie sent daut Jelt spretzt, too väl Payments to moaken, waut emma. Wie wanen ons aun, schaufen soo aus wie kjennen, un daut Jelt rieekjt oba nich doa han, fa waut wie ons äwajetolt haben. Un dan woa wie mootloos äwa onse Finanzen. Wie erfoaren Mootloosichkjeit aus Elren. Soo, ekj un miene Fru, wie sent noch nich soo wiet en onse Tiet nenn aus Elren. Ons eldstet Kjint es 7 Joa oolt. Oba doano, eena velieet hia ooda doa Moot. Veleicht sent de Kjinja fa lang opp eemol krank. Wie jäwen Medizin, wie doktren, wie doonen waut wie kjennen, daut well nich bäta woaren. Un daut späat sikj werkjlich een bät hopninjsloos ooda mootloos, nä? Un dan sitt daut Kjint hoost un haft Feeba un jeit schlajcht un eena wudd sea jieren daut Kjint siene Städ nämen, wan eena kunn, oba eena kaun nich. Ooda de Kjinja, dee sent veleicht rebellisch, dee sent jäajenaun, dee sent onjehuarsom. Un dan woa wie mootloos. Un daut deit schwoa. Wie haben kjliene Kjinja, dee sikj uk aul doa befinjen, dee weeten uk woo jäajenaun to sennen. Un eena horcht een Rot, eena kjikjt em Internet, woo deit eena met een Kjint waut soo ooda soo deit, un eena prooft daut auntowanen. Un daut schienboa moakt nich een Unjascheet, daut Kjint deit doano sien Wajch un dan woa wie mootloos. Wie erfoaren Mootloosichkjeit en ons jeistlichet Läwen. Wie haben schienboa aul fa eene lange Tiet nich Jemeenschoft met Gott jehaut. Wie feelen soo, hee es wiet auf. Wie kjrieen ons selfst nich bat doa, daut wie em Jebäd sent, daut wie Bibel läsen doonen, un wie haben nich dise enje Jemeenschoft met Gott, dee wie jieren haben wullen. Un dan sent wie mootloos en ons jeistlichet Läwen. Wie erfoaren Mootloosichkjeit en ons Verhältnis met aundre Menschen. Daut jeft väle Menschen vondoag, un ekj wudd mie äwanämen to sajen, daut hia sent veleicht soone en dit Jebied bennen, nu krakjt. Dee kjennen en eene Stow sennen, wua gaunz väl Menschen es, un dee feelen sikj schentlich sea eensom. Daut jeft nich eene Persoon em Läwen, waut mie vestonen kaun. Dee weet, woo mie daut jeit. Daut jeft nich eene Persoon, dee irjent waut aum Rom jeft, daut ekj hia sie. Dan feelen wie ons eensom un wie woaren mootloos. Ekj haud dise Doag een poa Minuten Phone Call met mienen Onkel, dee en Kanada wonen deit. Un hee vetald mie, daut en de kjliene Staut, wua see wonen doonen, wia dise väaje Wäakj een junga Maun, 25 Joa oolt, waut sikj daut Läwen jenomen haud. Hee fruach sikj, wuarom soo mootloos? De Jung, dee haud een Hus betolt, dee haud eene goode Oabeit, dee haud Frind. Un hee wundad, waut es soo oajch jegonen? Ekj kjan dän Jung nich, ekj weet nich, wäa daut es, waut sien Nomen wia. Daut eensje Dinkj, waut mien Onkel mie noch metdeelen deed, es, daut siene Mama haud Kjräft. Un ekj weet nich, aus sien Papa em Bilt wia ooda nich, oba dis Jung, dee wia mootloos jeworden un hee neem sikj daut Läwen. Un soo, wie erfoaren äwa veschiedne Wäaj Mootloosichkjeit. Nu wudd ekj jlikj noch eene Froag to froagen. Es hia jemaunt, dee mol es mootloos jewast, eene Persoon, een Frint, een Framda, wäa emma daut jewast es, es bie die jekomen un haft Moot jejäft? Haft irjentwäa soo mol erfoaren? Eene Persoon, waut Moot em Läwen jebrocht haft? Ekj uk. Eene wundavolle Persoon, nich? Wäa emma daut es, aus een Framda ooda een Frint. Oba dee Persoon, dee halpt ons derch sea schwoare Tieden. Vondoag jankat mie mettodeelen von eene Persoon, dee Moot jäwen deed. Un wie finjen enne Schreft väle veschiedne Jlikjnisse, Biespels von Mootloosichkjeit ooda Moot jäwen, Moot metdeelen, soone Dinja aus daut. Wan wie en de Psalmen läsen doonen, ea mol de Schriewa von de Psalm sajcht: "Gott, wuarom hast du mie veloten?" Daut hieet sikj no eene werkjlich mootloose Städ. Sikj soo spieren, daut eena von Gott veloten es. Wie denkjen aun de Israeliten, aus dee enne Wüste romjinjen un wieren doa fa 40 Joa, jinjen rom un schienboa kjeemen noch nich han. Daut mott sikj mootloos spieren. Niemols nich verwoats moaken un sajen: "Kjikj mol, nu komen wie noda aum Ziel aun." Wie denkjen aun soone Jeschicht aus Esra un aus dee jefroacht wort, dän Tempel fresch to buen. Dee velieren Moot, wäajen doa wia een Nobaskjennich, dee an daut vestieren deed. Un dan kjeemen oba twee Profeeten un deelden Gott sien Wuat met, un dan foten dee wada Moot un fungen wada aun to buen, no 16 Joa von daut Woakj lijen loten. Un soo Jeschichten, ooda Biespels sent doa väle. Wie wellen vondoag ons besonda aun eene Persoon vetiefen un seenen, waut dee ons väajeläft haft. Dise Persoon, dee heet Barnabas. Barnabas wia oba nich sien werkjlicha Nomen, sien Nomen wia Josef. Oba hee wort Barnabas jenant, wäajen hee wia een Treesta. Wan wie woaren boolt een kjlien bät wieda doaropp komen, oba daut Wuat, ooda de Nomen Barnabas meent Treesta. Kjan jie noch mol eene Persoon met een Nickname? Sien Nomen es doof, oba wie nanen dän waut emma else, wuafäa dee bekaunt es, nich? Dan jäw wie dän dän Nomen. Dit wia fa am nich Beleidigung. Dee wudden sajen: "Hey, kjikj mol, doa kjemt de Treesta, wa? Dee mott froagen, veleicht haft dee goode Rot." Dit es de Nomen, waut hee haud. Hee haud dän Roop, een Treesta to sennen. Soo, wie wellen vondoag disen Barnabas betrachten. Un ekj mucht vondoag met junt fief Wäaj metdeelen, waut Barnabas een Treesta wia, waut hee aundre Menschen Moot jäwen deed. Un ekj wudd jlikj fuaz vom Aunfank to sajen, ekj hieed een Stootje trigj eene Bootschoft von Adrian Rogers, dee aul en de Eewichkjeit es. Un daut wia uk opp daut Thema von Barnabas. Un soo mie spoad daut aun, äwa am eene Bootschoft mettodeelen. Un ekj hab Fräd, daut Gott daut soo jeleit haft. Un soo ekj well bloos een bät Credit jäwen, wua daut hee hieet. Oba wie woaren ons vondoag bie disen Maun Barnabas een bät vetiefen. De ieeschte Wajch, waut Barnabas een Treesta wia, es met Jelt. Hee jeef ut siene ieejne Finanzen, om aundre mettohalpen. Un fa daut ieeschte Biespel, wua hee Finanzen jeef, mucht ekj ons no Aposteljeschicht 4 nämen, Varsch 34 bat 37, un doa sajcht daut soo dit. Doa wia uk kjeena, däm daut aun irjent waut fäld, wiels wäa Launt ooda Hiesa haud, vekoft daut un brocht daut Jelt, waut hee doafäa jekjräajen haud. Un äwajeef de Aposteln daut, dee deelden daut doano ut, aus en jiedrem een daut fäld. Un Josef, dee von de Aposteln uk Barnabas jenant wort, daut meent eena, dee doa treesten deit, een Levit, eena, dee von Zypern staumt, haud Launt un vekoft daut un kjeem un äwajeef de Aposteln daut. Un soo, wie läsen hia, wan wie kjikjen dan besonda, wua de Kjoakj aunfangen deed, dan läsen wie von woo väl Eenichkjeit de Kjoakj erfoaren deed. Un wie läsen dee Jeschichten doavon, wua de Menschen Dinja vekoften, waut see hauden, om met aundre mettodeelen. Un dan daut, wie kjennen daut goot vestonen ooda ons daut väastalen, daut en dise Tiet, dee Deel von de Kjoakj, aus de Kjoakj jrods jejrint wia, wieren doa väle Menschen, dee en Oamoot läwen deeden. De Juden, dee wieren de Minderheit unja de reemische Rejierunk. Un dee hauden nich aules sea goot. Un soo, waut wie dan von de Kjoakj seenen deeden, dee wort vom Jeist aunjeleit. Un dee deeden äare ieejne Dinja vekjeepen, äa ieejnet Hab un Goot, un deelden daut met aundre met, soo daut doa kjeene Persoon wia, dee en Noot läwen must. Un soo, wie kjikjen no soone Persoon aus Barnabas un seenen, daut hee wia wellich, von sien ieejnet opptojäwen, soo daut een aundra daut mucht bäta han, un hee jeef äwa disen Wajch Moot. Daut eene Dinkj, waut ekj jieren wudd wellen junt to aunspornen, besonda wan jie een Bliesteft met han, jie han de Bulletin, doa es Rum benn to schriewen. Moakt junt een poa Notes, besonda de fief Wäaj, waut wie woaren äwagonen, de fief Wäaj von aundre Moot moaken, soo aus Barnabas ons väajeläft haft. Un ekj mucht junt aunspornen, dit en jun Läwen auntowanen. Eene Persoon, dee du kjanst, dee die woat em Senn komen, äwa disen Wajch Moot moaken. Soo, daut ieeschte, waut ekj junt mucht froagen, kaust du aun eene Persoon denkjen, dee daut en dien Läwen aun Hab un Goot fälen deit? Dee irjentwoo Oamoot erfoaren deit un an fält Help. Kaust du aun soone Persoon denkjen? Ekj jleew, doa sent väle mank ons, ooda wie kjanen irjentwoo eene Persoon, dee daut fälen deit. De Froag es, best du wellich, an von dient mettodeelen, daut an daut kaun bäta gonen, an Moot to moaken? Jakobus 2, Varsch 15 sajcht, daut wan een Brooda ooda eene Sesta pross aunjekjleet es un an daut aun Äten fälen deit, un eena von junt to an sajcht: "Go en Fräd, sie woam un jefelt", onen daut an waut jejäft woat fa dän Kjarpa, waut brinjt daut? Waut halpt daut? Waut halpt daut, wan wie eene Persoon trafen doonen, dee daut werkjlich aun Äten ooda aun Jelt fälen deit, ooda veleicht een Hospital Bill betolen, un wie sajen: "Mucht Gott die säajnen, mucht Gott die jäwen, waut die fälen deit", un dan an ladich doavon schekjen? Waut fa een Säajen es daut? Wie sajen: "Mucht Gott die säajnen", oba dän Säajen, waut an fälen deit, kjenn wie veleicht metdeelen. Dan bruck wie an nich met ladje Henj doavon schekjen. Un ekj weet, eent von de Dinja, waut ons sea trigjhoolen deit von met aundre metdeelen, es, wie weeten, daut väle Menschen missbrucken de Help, waut wie jäwen doonen. Wie denkjen aun veleicht een Pracha opp de Gauss, wiels wie stalen ons goot väa, dee woat daut veleicht aun Drugs brucken, dän woa wie daut nich jäwen, wiels daut Jelt woat nich goot metjedeelt sennen. Foaken, ekj jleew, dan sent wie jeneicht, ons äwa dän Wajch to entschuldjen, om met aundre mettodeelen. Oba doa sent Wäaj, wan wie een bät kreativ woaren doonen, wan jie eene Persoon seenen, dee veleicht aun de Moltiet fälen deit, wie kjennen veleicht enne Städ Jelt jäwen, dan kjenn wie no McDonald's foaren, eene Giftcard kjeepen un sajen: "Hey, kjikj mol, met dit kaust du Äten kjeepen." Ooda veleicht kjenn jie eene Persoon, dee es et irjentwoo aun de Oabeit schlajcht utjekomen un daut Hus payment kjemt un dee kaun daut nich moaken. Wie kjennen en äa Nomen een Scheck schriewen un schekjen daut no de Mortgage Company. Wie kjennen opp Wäaj halpen, daut wie ons Jewessen frie han un daut wie oba een gooden Deenst jedonen han. Doa sent Wäaj. Soo, woa wie ons nich entschuldjen, un ekj mucht junt krakjt soo aus mie aunspornen, de Persoon, waut du em Läwen kjanst, dee daut aun Jelt fälen deit, sie jie wellich, daut mettodeelen? De tweede Wajch, waut Barnabas aundre Moot moaken deed. Barnabas wia een Frint. Un doatoo mucht ekj no Aposteljeschicht Kapitel 9, Varsch 26 derch 28. Doa sajcht daut soo dit: Aus hee no Jerusalem kjeem, un dit rät von Saulus, aus Saul no Jerusalem kjeem, proowd hee met de Jinja toop to komen, oba an wia Angst fa am un jleewden nich, daut hee werkjlich een Jinja wia. Oba Barnabas neem am un brocht am no de Apostel un säd to am, woo Saul hinjawäajes dän Harn jeseenen un met am jerät haud un woo hee en Damaskus forchtloos en Jesus sienen Nomen jeprädicht haud. Dan bleef Saul bie an un jinkj gaunz frie met an toop en Jerusalem rom un prädicht gaunz driest en Jesus Christus sienen Nomen. Wie kjanen de Jeschicht, daut Saul deed de Kjoakj grootoatich vefoljen en siene Doag, wua wie am daut ieeschte en de Schreft seenen doonen. Wie kjennen ons goot väastalen, waut de Jinja en de Kjoakj von am wudden jedocht han. Nu hieeden see daut, daut hee haud sikj veleicht bekjieet, oba dee treesten am nich. Dee kunnen daut nich jleewen, daut hee werkjlich een Jinja wia, wäajen woo väl Schlajchtet hee jedonen haud. Un daut sajcht en Varsch 26: Hee kjeem no Jerusalem un vesocht, met de Jinja toop to komen, oba dee wieren angst von am un jleewden nich, daut hee werkjlich een Jinja wia. Saul, dee wull Gott sien Wuat metdeelen, daut Fia brend en am, hee wull aundre von Jesus vetalen, oba de Kjoakj, dee vetrud am goanich. Hast du daut mol erfoaren, daut jie wullen hia eene Persoon halpen, oba dee vetrud die goanich? Daut es schwoa, soone Persoon to halpen. Daut es, wua Saul sikj befinjen deed. Hee wull hia de Kjoakj halpen un Gott sien Wuat metdeelen, oba dee vetruden am nich. Un dan läsen wie, ooda, entschuldicht, een bät trigj. Wie kjikjen aun Paul sien Deenst aun un wie läsen, waut hee aules jeschauft haft, waut hee aules haft kunt fa Jesus erreichen. Hast du mol jedocht, es et mäajlich, daut Paulus daut veleicht aula goanich wudd haben kunt doonen, wan et nich fa Barnabas jewast wia? Ekj kaun mie goot väastalen, Paulus must sea eensom jewast sennen, no däm waut hee sikj bekjieet haud. Hee wull nu uk jieren fa Gott läwen, oba doa wia nich eene Persoon, waut am vetruen deed. Hee wia ziemlich eensom. Un dan sajcht daut en dän näakjsten Varsch, oba Barnabas. Un doa kjemt de Nomen wada äwa däl. Oba Barnabas, dee kjeem, dee brocht Paulus no de Apostel un erkjläad an, waut doa passieet es, daut hee werkjlich bekjieet wia, daut hee nu een Jinja wia. Un dan sajcht daut, de Frucht doavon wia, daut nu kunn Paulus frie en Jerusalem en de Kjoakj rut un nenn un gaunz driest daut Evangelium vekjindjen. Paulus fäld needich een Frint, dee am Moot moaken wudd un daut hee daut Wuat metdeelen kunn. Ekj kaun mie von de Tiet en mien ieejnet Läwen denkjen, wua mie daut needich aun een Frint fälen deed. Dit wia eene Tiet en miene Jugendjoaren. Om jewesse Nomes to spoaren, ekj haud eene Grupp Frind, ekj kunn mie daut nich mea fa goot heeten, met an toop to sennen, wäajen daut Läwen, waut see fieren deeden. Ekj wist, ekj must doavon. Un soo, ekj befunk mie fa de näakjste poa Moonat sea auleen. Ekj jleew, besonda fa de Jugend un veleicht uk fa väle von junt aus Elre, fa wäm jeft daut Wäakjenenj Nies? De Oabeit eemol een Stootje auflajen, met Frind toopkomen, de Dinja doonen, waut ons interessieren doonen. De Wäakjenenj brinjt Moot, nich? Fresch auntofangen. Well, fa mie wieren doa een atelje Moonat en miene Jugendjoaren, ekj wull werkjlich nuscht von dän Sindach to doonen haben. De Sindach, dee jinkj mie sea schlajcht. Ekj wist, daut wia de Tiet, wua Frind toopkomen deeden un ekj haud kjeene. Daut wia eene eensome Tiet, wua ekj mie aum Sindach foaken auleen en miene Stow befinjen deed, road mie to Schlop, un funk uk soone Jedanken aun to fieren, waut wudd boadren, wan ekj hia äwahaupt nich wia. Jeft je jlikj nich mol eene Persoon, dee väl waut om Rom jäwen deed. Mie fäld sea needich een Frint. Un ekj weet nich, woo daut kjeem, daut ekj met dise Persoon en Vebinjschoft kjeem, oba doa wia een eldra Jugendjung, dee sikj Tiet fa mie neem. Un ekj kunn vondoag dän Dach nich werkjlich seenen, wuarom hee sikj wudd fa mie Tiet jenomen haben. Hee wia een Stootje ella aus ekj, hee haud eldre Frind, wua hee met toop wia, hee haud eene Mejal, wua hee kunn met toop sennen. Un oba wie befungen ons väl toop. Om soo owes lot romdriewen, Leeda horchen, äwa de Schreft vetalen, ons jeistlich unjahoolen. Dise Persoon, dee muak mie Moot. Dee brocht mie ut dise Tiet rut, wua ekj soogoa en Depression wia. Soo aus et wieda jinkj, hee brocht mie en de Jugend nenn, hee wia en de Jugend aktiv. Ekj lieed aundre Frind kjanen un ekj kjeem ut dise eensome Tiet en mien Läwen rut. Un daut brukt een Frint. Wua wudd ekj vondoag sennen, wan hee doa nich jewast wia? Well, daut kaun ekj nich werkjlich sajen. Veleicht wudd eene aundre Persoon jewast sennen. Oba Gott schauft derch Menschen un hee well derch die un derch mie schaufen. De Froag, dee kjemt fresch aun ons aun: Best du wellich, eene eensome Persoon Moot to moaken? Kjanst du eene eensome Persoon en dien Läwen, dee von aundre Menschen veloten es, dee daut sea needich aun Moot fälen deit? Best du wellich, een Frint to sennen to soone Persoon? De dredde Wajch, waut Barnabas Moot moaken deed, es, hee bud Partnerschaft tweschen Menschen. Fa dit mucht ekj gonen äwa no Aposteljeschicht Kapitel 11. Varsch 19 derch 24. Dee, dee sikj derch de Vefoljunk, dee äwa Stefanus kjeem, vestreit hauden, wieren soo wiet aus Fenizien un Zypern un Antiochien jekomen, oba prädichten daut Wuat to sest kjeenem aus de Juden. Doa wieren mank an oba eenje Mana, dee von Zypern un von Kyrene, dee, aus dee no Antiochien kjeemen, uk to de Griechen räden deeden un prädichten daut Evangelium vom Harn Jesus. Un dän Harn siene kjraftje Haunt wia met an, un een groot Deel Menschen jleewden aun un bekjieeden sikj toom Harn. Aul dit Niees kjrieech de Jemeent en Jerusalem to hieren, un dee schekjten Barnabas, daut hee bat Antiochien gonen sull. Aus hee han kjeem un jeseenen haud, waut Gott siene Jnod jedonen haud, freid hee sikj un spruak an Moot too, daut see dän Harn vom gaunzen Hoaten tru bliewen sullen. Wiels hee wia een fromma Maun, voll vom Heiljen Jeist un Gloowen, un een groot Deel Menschen worden fa dän Harn jewonnen. Om dit to vestonen, mott wie een kjlien bät daut Verhältnis vestonen, waut tweschen dise Griechen wia un de Kjoakj en Jerusalem. Soo, dise Griechen, daut wieren uk Juden, oba daut wieren Juden, dee hauden sikj de griechische Kultua äwajenomen un läwden soo aus de Griechen deeden. Un doa wia irjentwoo een bät Reibunk tweschen dise twee Gruppen Menschen. Wie seenen daut en Aposteljeschicht 7, wua de säwen Diakonen worden jewält, ooda wia daut Kapitel 6, weet ekj nu nich gaunz jeneiw sajen. Oba de säwen Diakonen worden jewält un dan wia, daut kjeem ut een Trubbel rut, daut de griechische Wätfruen, dise jüdische griechische Wätfruen, an wort äwasocht, an wort nich met enjenomen en dit Jelt ooda dit Äten, waut doa soo vedeelt wort, fa soone, waut en Oamoot wieren. Un dan opp eemol seenen wie, daut irjentwoo es doa een bät Trubbel. Wan wie wudden trigjgonen en Kapitel 9 nenn, wua Paulus en Jerusalem aunfunk to prädjen, doa läsen wie, daut de Griechen, hee funk aun jäajen an to räden, doch woll wäajen de Lia, waut see hauden. Un wie woaren en, daut dee wieren soo bees jäajen am, dee wullen am ombrinjen. Dee jleichten siene Lia nich. Un soo wie vestonen, daut doa soo irjentwoo een Kaumf wia ooda eene Reibunk tweschen dise twee Gruppen Menschen. Ekj vesto nich aules, waut doa oajch wia, oba ons jeft daut jenuach aun to vestonen, daut wan see nu wudden hieren, nu woat daut Evangelium mank de Menschen vekjindicht, dan opp eemol, dan wudden see sikj een bät Sorjen moaken. Un daut es, waut hia passieet wia. Soo, dee hieeden daut, daut en Antiochien kjeemen nu von dise Griechen uk toom Gloowen aum Harn. Un an wia daut fuaz onjemaklich, soo dee schekjten wäm doa han? Disen Barnabas. Schekjten see Barnabas doa han, hee wudd seenen, waut doa de Trubbel wia, hee wudd Rot läwen. Aus Barnabas en Antiochien wia, aus hee doa soo aunkomen deed, sach hee, daut Gott siene Jnod wia mank dise Menschen. Bloos aus een Biespel. Woo wort hee en, daut Gott siene Jnod mank de Menschen wia? Daut sajcht, hee wia een Maun voll vom Heiljen Jeist em Gloowen. Un voll vom Gloowen. Hee wia een gooda Maun. Kjenn wie Gott sien Woakj erkjanen un seenen, wan wie Gott nich kjanen doonen? Daut es een eefachet Biespel. Ekj kjan miene Fru un ekj weet, woo see schriewen deit. Ekj kjan äare Schreft. Wan ekj dan en ons Checkbuak kjikjen go un wunda, wäa haft daut Check utjeschräwen, well, entwäda kaun sennen, daut es miene Schreft, ooda kaun sennen, daut es äare Schreft. Wan ekj äa nich kjanen deed, dan wudd ekj nich weeten, wäms Schreft daut wia, oba ekj wudd weeten, daut es nich miene. Oba ekj kjan miene Fru, ekj weet, woo see schriewen deit, soo ekj kaun sajen, okay, miene Fru haft daut Check utjeschräwen. Daut es een bät daut Jlikjnis, waut ekj hia mucht moaken. Barnabas kjand Gott, hee wia voll von Gott siene Jnod un voll vom Heiljen Jeist, hee kunn Gott sien Woakj aunerkjanen. Kjenn wie Gott sien Woakj aunerkjanen? Ha wie een Verhältnis met Gott, daut wie kjennen sajen, Gott siene Jnod es mank de Menschen mank? Soo Barnabas kunn nu met dise Menschen toopkomen un seenen, daut Gott siene Jnod wia mank an, un soo hee brunkt dise twee Gruppen Menschen toop. de jüdische Kjoakj en Jerusalem un dise griechische Kjoakj en Antiochien. Un dee kunnen nu Fräd finjen, dee kunnen toop schaufen, wäajen see wieren beid em Heiljen Jeist. Wan wie doaraun denkjen, dan noch een Biespel, waut wie wudden brucken kjennen, es onse Kjoakj, MIC. Wan wie wudden trigjgonen en de 70a Joaren, un wie wudden to Menschen sajen, daut een Dach woat Seminole een Poat von fief veschiedne Kjoakjen sennen en de States, en de Heine en Südamerika, dan wudden Menschen veleicht jedocht haben, daut woat nich sennen. Ekj sie mie ziemlich secha, daut doa woaren veleicht soogoa Jäajna jewast sennen jäajen soone Menschen aus Andres Platt un Willy Dyck. Oba dee hauden Moot. See säden: "Nä, wie woaren gonen daut Evangelium doa vekjindjen." Un waut passieet? Hia es eene Kjoakj von Menschen, daut haft dit jejäft. Jie sent hia. Väle Menschen sent toom Gloowen jekomen. Oba daut brukt Menschen, dee dän Moot jäwen doonen. Soo, ekj mucht noch eemol trigj no ons dreien. Kjanst du eene Persoon met eene niee Idee? Eene Persoon, dee doa soo Moot fälen deit, verwoats to komen? Veleicht eene Persoon, dee sikj feelen deit no em Deenst nengonen? Foaken, wan eene Persoon eene niee Idee oppbrinjen deit, dan saj wie: "Na, daut woa ekj schaufen. Bliew mau tus." Waut wudd daut doonen, wan onse väaje Leida aula wieren tus jebläwen? Wudd uk nich jeschauft haben. Best du wellich, bie soone Persoon bietostonen un Moot to moaken, dee sikj äwanemt, waut to doonen, waut butajeweenlich es? Un ekj saj nich, daut wie bloos met aules metgonen doonen, wie motten doano prüfen. Oba soo aus ekj ieescht aul sajen deed, wan wie Gott siene Jnod un Gott siene Jäajenwoat en dise Persoon siene Idee seenen doonen, best du wellich, Moot to moaken? Best du wellich, bietostonen, wan et uk nich soo sitt, daut et normal es, ooda daut ons daut bekaunt es? Best du wellich, soone Persoon Moot tootospräakjen? De vieede Wajch, waut Barnabas Moot moaken deed, es, hee muak Leida. En disen selwjen Tekst, de näakjste twee Varsch, Varsch 25 un 26: Dan veleet Barnabas am, no Troas to gonen un Saul to sieekjen. Un aus hee am funk, brocht hee am no Antiochia, un see bleewen een gaunzet Joa bie de Jemeent un lieeden väl Menschen. De Jinja worden daut ieeschte en Antiochien Christen jenant. Eent von de Dinja, waut ons em Läwen daut gaunz dollste befrieen kaun, ooda frie moaken kaun, sull ekj veleicht sajen, es to aunerkjanen, wua onse ieejne Jrenzen sent. Sie jie mol bie een Punkt jekomen, wua jie aunerkjanen kjennen, daut daut es eene Gow, waut ekj bloos nich hab? Anybody? Ooda hab jie aule Gowen? Ekj weet, ekj hab nich aule Gowen. Doawäajen hab wie Jesankleida. Daut weet ekj nich, aus daut fein schaufen wudd, wan ekj daut wudd doonen. Doawäajen hab wie soone, waut de Gow daut haben. De Gow doafäa haben. Barnabas wia uk soone Persoon. Daut schient soo, Barnabas, dee woat von sikj nich soo jedocht haben, ekj sie een sea stoakja Leida. Hee sach oba, daut de Kjoakj hia en Antiochia, dee neem too. Väle Menschen jleewden. Hia fält een Leida. Hia fält somebody, waut dit aunleiden kaun. Soo, waut deed hee? Hee jeit sikj een Paulus holen. Hee wist, ekj kjan eene Persoon fa dise Oabeit. Dän woa ekj mie holen. Un soo hee brocht Paulus no Antiochia. Un fa een gaunzet Joa trafen see met de Kjoakj, lieeden väle Menschen un väle Menschen bekjieeden sikj. Sea foaken de gaunz baste Leidaschoft, waut wie aunwanen kjennen, es aunerkjanen, daut ekj sie nich de basta Leida fa dise Oabeit. Ekj woa mie wäm sieekjen, waut de Gow doatoo haft. Barnabas wia nich eene Persoon, dee velangd, aunjeseenen to sennen. Kjikj mol, ekj sie dee, waut dit hia en soo haft em Gonen jekjräajen. Ekj woa hia de Leida sennen. Barnabas fäld daut nich. Hee wull Gott sien Wuat vekjindjen. Hee wull secha moaken, daut de Kjoakj wudd wausen. Hee wull Gott de Ea jäwen. Wie aus Menschen sent foaken jeploagt met Ea aunnämen. Wie wellen uk wua jeseenen sennen. Kjikj mol hia, ekj doo hia prädjen, ekj hab daut hia nu goot. No, daut haft really nuscht met mie to doonen. Ekj saul hia Gott sien Wuat vekjindjen, oba daut soo wiet aus et rieekjen deit. De Jeist deit de Oabeit. Wie seenen Barnabas sien Charakta uk trigj en, wua wie aunfangen deeden, en Kapitel 4, läsen wie, daut hee jeef daut Jelt, waut hee von sien Launt haud, bie de Apostel äare Feet, un säd: "Doot daut endeelen." Waut passieet, wan eene Persoon well jeseenen sennen? Daut näakjste Kapitel, Kapitel 5, hab wie de Jeschicht von Ananias un Safira. See woaren woll jedocht haben: "Hey, kjikj mol, dän Barnabas, dän haben see noch ziemlich huach opp de List. Dee jeef een Deel Jelt, woa wie uk." Soo, dee vekofften äa Stekj Launt, brochten daut no de Apostel un säden: "Kjikj mol, hia es aul daut Jelt fa daut bät Launt." Daut wia oba nich Woarheit. Daut wia nich oprechtich. Gott kjenn wie nich veleajen. Barnabas wia daut nich om to doonen, om jeseenen to sennen. Barnabas wia om to doonen, daut Gott mucht veharlicht woaren, daut de Kjoakj wudd jebut woaren. Barnabas wia nich eene Persoon, dee väle Bieekja en de Bibel jeschräwen haft, soo aus Paulus, soo aus aundre Mana en de Bibel. Hee es nich aulewäajen em Nieen Testament bekaunt. Wie seenen am en Aposteljeschicht un aun een poa aundre Städen, bloos daut hee met Paulus en Vebinjschoft wia, oba buta daut see wie Barnabas goanich. Oba hee wia soone Persoon, waut de Menschen Moot jäwen deed, waut een Frint wia to de Menschen. Hee deed an lieren un oppbuen. Daut es wäa Barnabas wia. Hee wia een bät wieda aun de Henj. Hee schoof dise Menschen no väaren, dee de Gow hauden, säd: "Jie doot, jie kjennen daut. You can do it." De Froag kjemt trigj aun ons nu. Kaust du en dien Läwen eene Persoon finjen, wäa du weetst, daut es een fäija Leida? Dee haft de Fäichkjeit to leiden. Veleicht eene Persoon, dee em Jeschaft wudd sea goot doonen un dän halpen doamet. Veleicht een Sindachschoolliera. Kjanst du eene Persoon, dee eene Leew haft fa Kjinja un eene Leew fa Gott sien Wuat? Kjanst du veleicht eene Persoon, waut dee wudd de Fäichkjeit haben, een Missionoa to sennen? Dän daut Hoat brennen deit fa Menschen, waut veloaren sent, veleicht soogoa en aundre Lenda. Kjanst du veleicht eene Persoon, waut dee wudd Fäichkjeit haben, Gott sien Wuat mettodeelen, to prädjen, Jesank auntoleiden un Usher to sennen? De List es lang, oba kjanst du eene Persoon, waut eene Fäichkjeit haft, een Leida to sennen, dee eene Gow haft to leiden? Best du wellich, to Sied to staupen un schuwen an no väaren un sajen: "Gott haft die de Gow jejäft, du doo. Ekj woa die halpen. Ekj woa die Moot moaken"? Best du wellich, dien Läwen en soone Persoon to investieren un an Moot to moaken? De fefte Wajch, waut Barnabas Moot jäwen deed, es, hee es wellich, eene second chance to jäwen, noch eemol to proowen, fa soone Persoon, waut jefält haft. Hast du die mol soo jefeelt, aus wan du oppjemest hast, nu es daut aula ut? Du jleefst, du wieescht jeleit, waut to doonen, Veauntwuatunk fa irjent waut äwajenomen, fein aunjefongen, oba fa waut emma Uasoak Moot veloaren un nich wieda jegonen. Soone Persoon fält sea foaken eene second chance. Wie läsen een bät wieda en Aposteljeschicht von soone Persoon aus daut. Aposteljeschicht 13, Varsch 13 un 14. Doa sajcht daut, soo steit: En Pafos stieech Paulus met siene Jeselschoft en een Schepp un säajeld äwa no Perga en Pamfilien. Doa veleet Johanes un jinkj trigj no Jerusalem. Aus see von Perga wieda reisden, kjeemen see no Antiochia en Pisidien un jinjen em Sabat en de Judenschool nenn un saden sikj dol. Markus wia soogoa Barnabas sien Cousin. Aus Paulus un Barnabas opp äare ieeschte Missionsreis rutjeschekjt worden von de Kjoakj, neemen see Markus met. Irjentwua medden mank, wie weeten nich krakjt waut, aus hee Buckweedoag kjrieech, aus hee no Mame wull, ooda aus hee bloos Moot veloaren haud, ooda aus hee wull schaufen gonen, wie weeten nich waut Markus wia, oba hee wull trigj no Hus. Hee wia doa met Paulus un Barnabas, dise aunjeseene Missionoaren, un hee wull trigj no Hus. Daut wia Paulus nich sea aunjebrocht. Hee wia nich sea mootich met Markus äwa daut. Wan wie dan wieda blädren doonen, Aposteljeschicht 15, Varsch 36 bat 41. Dan aun een poa Doag säd Paulus to Barnabas: Well wie nu trigj gonen un en aul de Städa, wua wie dän Harn sien Wuat jeprädicht haben, de Breeda besieekjen un seenen, woo daut an jeit. Barnabas bleef doaropp bestonen, daut see Johanes Markus metnämen wullen. Paulus oba bleef doaropp stonen, daut see am nich metnämen wullen, wiels hee verhäa en Pamfilien veloten haud un wia nich wieda metjekomen, met an to oabeiden. See worden sikj soo oneenich, daut see jiedrem äaren Wajch jinjen, un Barnabas neem Markus met un säajeld no Zypern. Oba Paulus wäld sikj Silas un veleet uk, un de Breeda wenschten an dän Harn siene Jnod. Hee jinkj derch Syrien un Zilizien un stoakjt de Jemeenten. Interessaunt, eene goode Frucht, waut doa soo von komen deed, es daut nu wieren doa soo twee Teams. Paulus un Silas jinjen doa han, Barnabas un Markus jinjen doa han, nu kjrieejen see de Oabeit tweemol soo bosich jedonen. Oba buta daut, Barnabas wia wellich, disen Markus noch eemol proowen to loten. A second chance. Paulus hilt nu nich väl von am, wiels dee wia een Quitter. Oba Barnabas sach, daut dis Maun, dee haft de Fäichkjeit, de Oabeit to doonen, dee haft de Gow. Wie woaren noch eemol proowen. Waut passieet lota? Wan wie dan no noch eene Schreftstäd kjikjen doonen, 2. Timotäus 4, Varsch 9 bat 11. Doo dien Mäajlichkjeit, boolt no mie to komen, wiels Demas dise Welt soo goot jeworden es, haft hee mie veloten un es no Tessalonich jetrocken, Kressens no Galatien un Titus no Dalmatien jegonen. Bloos Lukas es noch bie mie. Brinj Markus met, dän kaun ekj em Deenst goot brucken. Waut wudd von disen Markus jeworden sennen, wan Barnabas nich wellich jewast wia to sajen: "Woa wie noch eemol proowen, ekj jleew, du kaust daut. Ekj spräakj die Moot too. Let's try again." Ekj näm aun, Paulus siene Sach äwa Markus haft sikj jeendat, wan hee sach daut, kjikj mol, Barnabas nemt sikj Tiet fa am, es trigjjekomen. Daut es een gooda Deena, dän kjenn wie brucken. Noch eemol de Froag: Kjanst du eene Persoon, dee em Läwen een Fäla jemoakt haft un von aundre Persoon nich mea aunjeseenen woat ooda nich vetrut woat? Eene Persoon, dee Fäichkjeit haft, oba aundre Menschen nich mea daut Vetruen opp am haben. Dise Persoon, dee sent auljemein nich sea popular. Wie seenen an nich sea goot aun. Oba väle soone Menschen haben eene Gow. Kjanst du dee Persoon? Wäa es daut en dien Läwen? Best du wellich, bie sied an to stonen, wan aundre an uk nich huach achten doonen? Best du wellich, an noch eene Chance to jäwen, noch eemol to proowen? Bäden, daut Gott an säajnen woat. Ekj mucht ons toom Schluss, un ekj woa meist fuaz een Brooda nopp kjrieen. Ekj haud jefroacht, aus doa wudd eena wellich sennen, ons een Zeichnis mettodeelen von eene Tiet em Läwen, wua am Moot toojesproaken wort. Oba ekj mucht ons toom Schluss von de Bootschoft weens dise Froag stalen. Best du wellich, dien Nomen doa nenn to stalen? Ekj. Kevin woat aundre Moot moaken, endäm daut hee wäm uthalpen deit met Jelt, waut et fälen deit. Best du wellich, een Frint to sennen to eene eensome Persoon? Sie ekj wellich, tweschen aundre Menschen Eenichkjeit to schaufen? Sie ekj wellich, Leida, waut enne Tookunft han, opptohäwen, loten an wellich mie verop rannen un sajen: "Kjikj mol, du kaust daut doonen. I encourage you." Best du wellich, eene Persoon noch eene Mäajlichkjeit to jäwen, dee em Läwen groote Fäla jemoakt haft? Ieescht säd ekj, een bät Credit jäwen, wua daut fälen deit. Adrian Rogers jeef väl Aunspornunk fa dise Bootschoft. Un hee säd daut, wan hee sikj kunn een Kjoakjenglied utwälen, waut de gaunz baste Kjoakjenglied wudd sennen, dee wudd sikj een Barnabas wälen. Soona, waut aundre Moot moaken deit, soona, waut oppbuen deit. Soo aus de Varsch en ons Bulletin sajen deit. Aundre oppbuen. Best du wellich, dee Persoon to sennen? Ekj mucht froagen, Brooda John Pana, wurscht du noppkomen un ons een poa Wieed metdeelen, woo die es Moot toojesproaken worden? Good morning. Jo, daut es hia een bät onjemaklich, steit hia bowen. Oba Jo, Kevin, dee fruach mie dise Wäakj, aus dee von mie fruach mie, aus ekj hia wudd een bät een Zeichnis metdeelen. Un ekj mott sajen, daut ekj kaun hia kjeene strome, utjeputzte Jeschicht vetalen von mien Läwen, oba ekj kaun een Dinkj sajen, daut ekj sie interessieet, fa dit to beobachten, woo Gott de Menschen doahan fieren deit, waut wie wieedich sent, toom waut wie kjennen eena dän aundren Moot toospräakjen. Un wan wie enne Bibel, ekj well een poa Varschen hia metdeelen, wan wie enne Bibel nenkjikjen doonen, en Jeremia 18, doa wudden wie de Jeschicht läsen kjennen, wua Gott to Jeremia räden deed, un dan sajcht hee: "Kjikj mol, go mol no dän Träpfa sien Hus, un dan go doa nenn, wan du doa best, dan doo, waut ekj die sajen well." Soo, dis Maun, dee jinkj doa nenn, un sure enough, dee Maun, dee wia doa enne Oabeit, dee muak de jratste Dinja von Ieed, dee deed hee haud en siene Haunt, un dan deed hee dee formen, muak dee een Model bie, un dan, aus hee daut een Dinkj moaken deed, dan deed hee daut vereedlen, un dan deed hee daut een kjlien bät aundasch moaken, oba doch soo, aus hee daut, soo aus am daut jefaulen deed. Un soo jeit ons daut, you know, wan wie beobachten daut, woo Gott ons doahan fieren deit, waut wie kjennen uk aundre Menschen Moot toospräakjen, dan docht ekj soo, wan wie de Varsch, wuaran ekj denkjen deed, daut es Reema Kapitel 5, Varsch 1. Daut sajcht, na nu, daut wie sent derch dän Gloowen jerajcht jeworden, un ha wie Fräd met Gott, ha wie Fräd jekjräajen met Gott derch onsen Herrn Jesus Christus, nich soo? Soo, nu sent wie toom Gloowen jekomen, somehow haft de Heilje Jeist ons jeleit, daut wie sent toom Gloowen jekomen, daut haft doa han jelenkt, daut wie jerajcht jeworden sent, onse Selfstjerajchtichkjeit ha wie aufjestonen, un nu sent wie jerajcht jeworden, met de Jerajchtichkjeit, waut fa Gott jellen deit. Un nämlich Jesus sien vegotenet Bloot aum Kjriez, nich soo? Un nu ha wie dän Gloowen, nu ha wie de Jerajchtichkjeit un nu ha wie Fräd em Hoat. Un daut goode Dinkj es, daut Gott haft dan nich bloos jesajcht, soo nu go un moak von die, waut du kaust moaken, un wan du nich woascht een goodet Läwen fieren, wan du woascht schlajcht sennen, dan woa ekj komen, dan woa ekj Räakjenschoft fieren met die. Oba hee haft ons uk soo jenomen, aus jana siene Ieed nemt, om de toop to moaken. Un hee deed ons een Model jäwen. Nich? Hee jeef ons een Model, waut am wudd goot sennen, waut fa Deenst wie fa am kunnen doonen. Un daut brukt eene gaunze Hingabe, wan eena well wiet komen doa. Un daut Dinkj es, daut es een Prozess, waut nich von zemorjes bat Owent, waut Gott nich en dän korten Tiet deed, oba daut diet soo lang aus de Mensch läwen deit, nich? Wan eena eemol hee jeft daut fa Gott, dan deit hee doano seenen, daut eena woat schlieslich en een von een sien Wajch, jo, sien Wajch, dee woat eena bat doa komen, wua eena werkjlich kaun een Dinj sennen fa Gott, soo aus am daut jefaulen deit. Un daut es waut ekj hia kaun en de Kjoakj seenen, weet jie, foaken wan eena en een Prozess soo es, wua Gott daut deit, dan denkjt eena soo, wuarom mott mie soone Dinja passieren? Ekj kaun daut nich vestonen. Un dan fangt eena aun to jleewen, waut hab ekj oajch jedonen? Wuarom jeit jana Mensch daut soo goot, mie jeit daut soo schlajcht? Oba daut deit dan eenjemol wee. Un oba eena mott doaraun denkjen, daut jiedes Mol, wan daut passieren deit, dan deit Gott een aun daut schaufen, nich? Dee deit een een Model jäwen. Un daut meent soo väl, daut eena mott een bät mea von een aufsajen, een bät mea soo woaren aus Jesus es, nich soo? Un dan, wan eena nu en aul dee Joaren, waut eena aul es, haft, aus een Christ jewast un haft proowt daut baste to doonen, dan kaun eena trigjkjikjen un seenen, woo wiet eena es jekomen en daut. Un wan eena dan en de Kjoakj nenkjikjen deit, dan kaun eena seenen, Gott haft mank aule Menschen dän Wajch jeschauft. Un daut es fa mie een grooten Säajen jewast. Daut es fa mie, hia sent jewesse Menschen, waut, wan ekj aun denkjen doo, aun dän Toostaunt, en däm waut miene Mumkje es, see es bejrenzt aun jewesse Dinja doonen un aun gonen, dan kaun ekj daut seenen, daut hia sent Menschen, dee brucken de Gowen, waut Gott an jejäft haft, aun toom Menschen Moot toospräakjen. Un daut es, daut deit aun eenen waut, daut deit aun eenen soo väl, waut eena sikj romkjikjt un sikj selfst froagen deit, na, woo kaun ekj dan halpen? Ooda waut fa een Wajch kaun ekj dän Näakjsten halpen? Es daut een Jebäd, ooda es daut een waut emma du, met daut, waut dee bedürftig es, nich soo? Un ekj wudd sajen, wie woaren mootich wieda gonen un wie woaren sure moaken, wie sent en Jesus siene Sied. Wan wie en Jesus siene Sied sent, dan sent wie en de jewennende Sied. Un wäa en Jesus haft noch niemols een Kjrich veloaren un dee woat et niemols. Thank you, John, fa de Wieed metdeelen. Wie finjen Moot derch aundre, derch Gott sien Wuat. Un mucht de Har die besonda säajnen fa metdeelen. Ekj wudd froagen, ons eemol daut Hoat to nämen toom Jebäd. Wie woaren bäden un dan woa ekj de Sankjleida nopp froagen. Voda em Himmel, wie danken die noch eemol fa disen Morjen. Wie danken die, Har, fa dien Wuat, daut et to ons räden deit, daut doa Mana sent, dee ons väajeläft haben, woo wie uk läwen sellen. Un Har, soo aus wie ons ieejnet Läwen betrachten doonen, de Menschen, wua wie met bekaunt sent, dee veleicht en Noot sent, dee daut veleicht aun een Treesta fälen deit. Har, daut es de Oabeit von dän Heiljen Jeist, oba Har, dee deit uk derch ons schaufen. Soo, Har, halp ons tru to sennen, de Menschen een Troost mettojäwen, dee daut needich fälen deit. Har, muchst du dien Wuat säajnen, es ons Jebäd en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, Kevin. Un uk dankscheen to Mister Penner. De Jeschicht, waut ekj doa rutnäm, daut wie sajen, daut waut wie Vemeddach aul hia deeden von Hans Peters, soo. Gott haft ons foaken derch schwoare Tieden derch, toom ons reed moaken fa een Battle, waut hee fa ons haft en de Tookunft, soo. Wie woaren toom Schluss, wie woaren noch sinjen, Hier auf Erden bin ich ein Pilger. Hier auf Erden bin ich ein Pilger, und mein Pilgern, und mein Pilgern wird nicht lang. Oh, lass mich ziehen zu jenen Höhen, wo Friedenspalmen auf ewig wehen. Hier auf Erden bin ich ein Pilger, und mein Pilgern, und mein Pilgern wird nicht lang. Wo die Sonne auf immer scheinet, oh, wie sehn ich, oh, wie sehn ich mich dahin. Ich bin ein Wanderer in fremden Landen, mein Herz ist traurig, mein Geist in Banden. Hier auf Erden bin ich ein Pilger, und mein Pilgern, und mein Pilgern wird nicht lang. In dem Lande, zu dem ich gehe, mein Erlöser, mein Erlöser ist das nicht. Da ist kein Kummer und kein Verderben, da ist kein Irren und auch kein Sterben. Hier auf Erden bin ich ein Pilger, und mein Pilgern, und mein Pilgern wird nicht lang. Thank you. Oppaussen, wudd jie bitte oppstonen fa dän Säajen. Har, ekj dank die fa dise Schoa Menschen. Ekj dank die, Har, fa de Gowen, waut du jejäft hast. Har, muchst du an säajnen, muchst du an Moot moaken, muchst du an Moot jäwen. Un Har, ekj bäd uk, daut du ons must Krauft jäwen, disen Moot met aundre mettodeelen. Un Har, soo aus wie nu vonenaunda gonen doonen, bäd ekj, Har, daut du ons entloten wurscht met Gott siene Leew, Jesus siene Jnod un de Jemeenschoft vom Heiljen Jeist. En Jesus sienen Nomen. Amen.